Kä Yecu Kritho raan Nadharɛth ɛ Christian ni nɛy den nya Baibol gɔ̱rä kɛn. A wa a ram tekɛ ji̱th ɛ jɛ liŋ. According to Bible, ram tekɛ ji̱th ɛ jɛ liŋ. Topic ɛ bä kɔn wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɔ kɔn Junubin diaal. Kɔn ci kɔn liŋ. Duŋ liŋ kɔn dee kɔn mɛ naan a la latkɛ dee kɔn a liŋ ɛ dee rɔɔd rɔɔd ɛ maany kɛ yɛ. Ɛn ɣöö ca nɛy diaal ca kä welcome kä court. Wut kɛ mi la cɔal kɛ Riɛk Macar kɛnɛ nɛy da̱ŋ bärɔw rɔ kɔ̱kiɛn ca public ca jɛ welcome kɛɛliw. Social media, media outlet, it doesn't matter. Ɛ yɛ raan ca jɛ welcome kä ɣöö bɛ court ɛmɔ bɛ wä nyuur bɛ wä liaŋ. Ca ji̱ media diaal ca kä allow according to the judge, according to the presiding judge. Ɛn kun nɛmɛ lead. Ɛn ɣöö social media public kɛɛliw ca yɛ welcome kä court. Bia ti kɔn tin ca gɔ̱r tin ca lat kä court a prosecutor kɛnɛ defendant bia kä bi nɛn. Kä yɛn bä bia wä gɔ̱r ni mɛn da̱a̱n ɛn ca lat a prosecutor, a defendant, lawyer and judge. Cia mi dɔ̱ŋ ka lat rɛy court kɛ nɛmɛ cia bi wä gɔ̱a̱r raar. Ca yɛ welcome kɛ jɛ a judge about it. Kä yɛ raan ci kɔn tekɛ liɛŋ kɛ jɛ. Ci ŋu tuɔɔk within 3 to 4 days of this court proceeding. Canɛ ti da̱a̱ liɛl nath a ŋuath kɛ thi̱n canɛ kɛ ben wä gɔ̱a̱r raar kɔn ji̱ social media. Kɔn ji̱ pecni diaal ɛ yɛ ram ca allow cɛ duŋ a bä gɔ̱a̱r raar kɛ gɔ̱a̱r raarɛ. Ɛn instead of min bä raar thok judge, min bä raar kä prosecutor, min bä raar kä defendant. Ciɛ jɛn cia wä gɔ̱a̱r raar. Min no̱o̱ŋ ɣöö ba liɛlun diaal ga̱a̱k raar ɛn walɛ ɛ cia bi wä kä court of today hearing. Mi luni ɣöö ɛ jɛn ɛn kualɛ gäk ni tha̱a̱ŋ peny ni tha̱a̱ŋ nath. A government of South Sudan. Ɛ jɛn kuɛ Eye Radio kuɛ pec ɛ lɛ gäk ɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö cɛ mi la liɛl nath ɛ ŋuath kɛ thi̱n ciɛ wä gɔ̱a̱r raar. Ciɛ jɛn ɛ bä raar thok judge. Kä ciɛ jɛn ɛ bä raar kä prosecutor. Kä ciɛ jɛn ɛ bä raar kä defendant lawyer. Ci ram ɛ wä gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r ɛ kɛ mɛ nhɔkɛ kɛ lɔcdɛ. Ci ŋuɔ tuɔɔk right now. Ci rule ben that ɣöö ba pecni nɛnɛ ti ŋuan ca kä gak. Min ca allow ɛ South Sudan Broadcasting Television. All bullshit diaal tɔ̱tɔ̱ ca kä ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ca mi ka̱n gɔ̱r ɛ judge, ca mi ka̱n lat ɛ judge, ca mi ka̱n lat ɛ prosecutor, ca mi ka̱n lat ɛ defendant lawyer. Ci kɛn kɛ wä gɔ̱a̱r raar. So cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö tämɛ pa̱ny ca kä bɛn kɛn ji̱ social media diaal. Kä bi na bɛ rɛc bä bɛ rap ɛ ci bi lɛ ben nɛy diaal kɛ tak. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɛ ɣöö wä ram ɛ gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱rä wëë mi ka̱n lat wëë jɛ gɔ̱a̱r raar. Mɛ no̱o̱ŋ ɣöö ba social media ba jɛ bɛn ɛn walɛ. Kä the court hearing ɛn walɛ kɛ cäŋ ɛ kɛl kä pay wäl. Ci Yecu wee ram tekɛ ji̱th ɛ jɛ liŋ. Alo media mëë ca lat ɛ judge ni mëë ca lat ɛ judge ɛ presiding judge ɛn ku nɛmɛ ɛn ku trial ɛmɛ lɛ lead. Kɛn ɛ wä wi̱i̱dan kɛn kɔn ɛ liŋ kɔn ji̱ social media. A wä cu mi kɛn bä raar kä judge kä prosecutor kä defendant cu jɛ wä gɔ̱a̱r raar kɛn kɔn ɛ liŋ. Ci wä gɔ̱a̱r kɔn kɛ gɔ̱a̱ran kärɔ̱dan wä kɔn every damn thing wä kɔn ɛ gɔ̱a̱r raar. Well, bia yɛ ŋa̱c wä South Sudan kɛnɛ Facebook people tekɛ kɛ contract mi ca amended. Contract diɛn ɛmɔ ɛn ji̱ social media diaal ci kɛn kɛ welcome ɛn ram wä duɔ̱r gɔ̱r kä pecdɛ kä ji̱n ɔn ɛ jɛn ji̱n Facebook. Tekɛ lead of ɣöö dirɛ nɛmɛl ka̱p cuɔ̱ŋɔ bakɔ ji̱ wä dɔrɔ wä ramɔ kuɛ deactivated. Ɛ jɛn mi ci tuɔɔk ɛn walɛ kä tha̱a̱ŋ social media ni diaal including Eye Radio. Ca kɛ deactivated kɛ pecnikiɛn kɛ ɣöö ca mi ka̱n lar kä court ci kɛn ɛ wä publish. Thɔŋ ɛ mi ɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ. Ɛ ram tekɛ ji̱th ɛ Yecu Kritho raan Nazareth ɛ jɛ liŋ. Kɔn liɛŋnɛ kɛ ɣöö nɛmɛ ɛ trial of the first vice president kä Republic of South Sudan. Ɛ trial of the former first vice president kä Republic of South Sudan. Ɛ trial of former deputy chief of South Sudan People Defense Force. Ɛ trial former minister of petroleum. And trial for other seven guy, including the generator guy. Mi lät ɣöö ɛ trial mi very important. Ɛ jɛn ɛ kua yɛl welcome kɛ jɛ cäŋ ɛ dan yɛn ji̱ social media ni diaal kä ɣöö bia mɛn guic yɛn ɛ mɛn cɛ mɛn ka lat bia ben gɔ̱a̱r raar. And he said bi wä gɔ̱a̱r kɛ gɔ̱a̱r. So ɛ ram tekɛ ji̱th ɛ jɛ liŋ. Go̱rkɛ ni thuɔ̱k. Ciɛ mɛ lɛl yɛ la tuɔɔk bɛ tämɛ pa̱ny i̱ ci ɣɔw tekɛ witness ni ti la gaat kuany luaar tha̱a̱n ti la Nuääri and all kind of shit like that. Tëëkɛ kɔt mi la thil witness. Kä kɔn Nuääri ɛn ɣöö ci kɔn thuɔ̱k lar bla kɔn thuɔ̱k ɛ tɛy kɛ jɛ. Ciɛ jɛn ku Kuoth liɛl lan la ŋuɔth kɛ jɛ mɛ. From 1983. Ɛmɛni mi cäp ca walɛ a ɣöö tɛy kɔn ŋɔaani. La kɔn ram ci mi jiääk ɛ lät la kɔn ɛ ben ɛ tɛy banɛ jɛ gaŋ. Dee raan wä riŋ ni cië yɔl. Riŋ ni Gaa-jaak ba wä tɔ̱ a raandan a ca lar. Kä cɛ mi jiääk lat a thɔŋ mi. Ma juɔc kɛ liɛl nyiman ɔ a ɣöö cɛ mi jiääk lat. Dee raan duɔl lat ni cië läŋ riŋ a rɛy ciëën guɔ kɛɛc. Kɛ ɣöö cɛ mi jiääk lat. Kɛ kɛn in ku Kuoth kɔn lɛ duec kɛ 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 ɣöö we are not telling the truth. Kɔn ci kɔn thuɔ̱k go̱ri ba wä gua̱a̱tdɛ kɔn Nuääri. Nɛy ti la cɔal kɛ witness dee kɛ wä jek ni go̱lä mi cakɛ dee jek rɛy gan kuany luɔl thuɔ̱ɔ̱n kä Nuääri. A witness dee kɛ wä jek thi̱n ɔ. Larɛ jɛ kɛ ɣöö nɛy ti ŋuan go̱o̱r kɛ wä bi thuɔ̱k wä gua̱a̱tdɛ. Thil ram nhɔk jɛ wä bi ɣɔw tekɛ riɛm ɛ bi la lo̱ny mi tɛɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ ɛ riɛm lo̱ny. Well, bi nɛy tin ci kɛl ti lat kɛn kɛ nɛn. Ba kä go̱r ba kɛ jek ciɛ mɛ ca kɛ jek ɔ. Ɛ tämɛ ruacni yɛn ca na kɔk. Gaat Gaa-jiök ɔ tɔ gaat Nuäär ɔ rɔ ya kɛ kɔk ca kɛ kɔk. A yio̱w ya kɛ muc kɛ yio̱w wä kɛ nyin ka̱a̱cni lat ka̱n kɛ kɔk. Kɛ nɛy ti lo̱k kɛ ɣöö bi riɛm lo̱ny kä kuany lual thuan cäŋ ɛ pan. Kɛ nɛy ti lo̱k kɛ ɣöö bi gaat Nuäär li̱w cäŋ ɛ pan. Kä there are the people who want that happen in which it happen. So mi te tuɔɔk ɛ wä bi ɣɔw te kɛ perpetrator. Ti ba nööŋ kä court today, ciɛ ma te Riɛk Macar ɔ, ciɛ ma te Puɔt Kaŋ ɔ, ciɛ ma te Duɔ̱ɔ̱p Lam ɔ, ciɛ ma te other seven guy, including generator guy. Ɛn ɣöö kɛ perpetrator ti kuan nɛmɛ rialikä kɛn, of course. Ti gat Gaa-jiök mi la wut Nuäärä tëëkɛ ruac kä ɣöö bɛ ben testify kä court kä ɣöö min cɛ liŋ, min cɛ nɛn, min cɛ witness jɛnɛ. So a tämɛ ruacni kɔn kueth kɔn nikɛ ɛn garɛ nɛy rɔ lɛkɛ la Nuääri. Cikɛn ku la Nuääri kuk la ŋa̱ni. Aŋa lɛr ji̱ mɔ cikɛ Nuääri. Kä nɛy rɔ lɛkɛ la gaat kuany lual thuan. Of course kɛ gaat kuany lual thuan. Of course kɛ gaat Gaa-jiök. So ba thuɔ̱k ɛn naan ɛn ti rɔɔdɛ la̱a̱t ɛ näk na. Kɛ ɣöö gua̱a̱th dhɔr ala cual kɛ Jinub Sudan ɛ gat ci kɔn ɛ go̱r dee another bloodshed dɔ̱diɛn derɛ la tuɔɔk rɛydɛ. A puc mi tɛɛkɛ na ti rial jɛ kä puc ɣöö ɛ bloodshed ɛmɛ ɛ business kä kɛ. Kä cɛ te nɛy ti kuc bɛ ŋa̱c a puc ɣöö nɛnɛ ɣöö tëëkɛ ti dee wä la jɔɔk a dee jɔɔk rɔ wä liŋ. Why not? It's not because tha̱a̱ŋ na kɔk ku ɣöö jɛn ni te thokdan. Ni mëë tuɔɔk ko̱r 2013 amɛn mɛ cɛt ka walɛ. Ca Bärɔn Bol kɔk, ca Kuaŋ Cuɔr Alɛ kɔk, ca Dak Duɔ̱ɔ̱p I̱ Ciök kɔk, ca Gatwec Mac kɔk, ca ŋu ca lɛl. Every damn thing cia ka la̱th wi̱i̱da kɔn diaal kɛ ɣöö a thuɔ̱k kɔ gua̱a̱dɛ. We need our nation. We need South Sudan kä ɣöö ba nation of no war. A nation of peace. A jɛn ni kulɛ fight kɛ kɔ. But mi kɛ te ti ji̱ ben tuɔɔk bä ci na ben yiëë, fine. If there is the way mi dee cool off kɛ jɛ, ɛ dee peace lat kɛ jɛ, of course. A ben bi ɣɔw wi̱i̱ tekɛ accountability. Kɛ yɛ ram mi ci duɔl lat bi ɣɔw wi̱i̱ tekɛ accountability. Kɛ ɣöö riɛk Nuääri nɛmɛ ɛ kuɛ ka̱n ni kä 1983, ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ. There are the people who doesn't want to stop it. Tëëkɛ nɛy ti kuɛ benefit. Mɛ thuk yɛn a yɛn Nuääri tëëkɛ nɛy ti kuɛ benefit. Especially wut in la cual kɛ Riɛk Macar a ciɛ benefit to max. A kuɛ ka̱n kä 1991 ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ ciɛ Riɛk Macar benefit. Kɛ ɣöö lɛ ɣän ya jiök ɛŋu ci Riɛk Macar rɔ a thiec ɔ, ɛŋu la lose ni jɛn ɔ, ɛŋu la lose ni jɛn ɔ, ɛŋu la lose ni jɛn ɔ, kä kuɔk rɔ thi̱n, kä kuɔk rɔ thi̱n. Yes, there are some beneficiary ti jek Riɛk Macar kɛ kä NGOs kä donor. Kɛ ɣöö latdä mal cuarɛ la yiëëth, latdä mal cuarɛ la yiëëth, yio̱w ti 5 million ti, yio̱w ti 6 million ti. Nɔmɔ nhɔkɛ jɛ kuɛ jɛ benefit ɛ business. Mi cɛ tekɛ witness today ti bi jɛ bi lar ɣöö Puɔt Kaŋ a ram kɛl mi ku wa yam bi finance kɛnɛ IO danɛ tɔk kä ya wec kä, I mean, ɛn tekä Mandɛɛŋ dara duer. Mi cɛ tekɛ witness bi lar jɛ Riɛk Macar a jɛ lar ruac kɛ wäär kɛ kɔmɔ la na ma larä kä la na ma larä kä la na ma larä. Mi cɛ ben nhial kɛ jɛ dara duer. Mi cɛ tekɛ witness mi lar jɛ puc ɣöö Duɔ̱ɔ̱p Lam cɛ yɔ̱a̱n kä diɔ̱ɔ̱k cɔkɛ yɔ̱t telephone i̱ pa̱th ɛ babur yɔ̱t ɛ wi̱c ya̱r a diw mac lɛl ɛ namɛ nɛnɛ dara duer. Ba nɛy ti la cɔal kɛ the perpetrator ba kɛ jek kä ba kɛ yiɛn ciɛ mɔ ca kɛ yiɛn ɔ. Yan kɛ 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 ɣöö ca recording line talking with the people in Kuany Lual Thuan ca kɛ comprehension. A kɔn ni nɔ i̱ a ci tuɔɔk. Cɛ dee tuɔɔk kä wä Nuɛrä, wä Nuɛrä ŋut dee raan a wä guany ɔ. Aŋa dee kɛ wä guany go̱l ɔmɔ. Ben nɛy tin go̱o̱r kɛ ɣöö a ɣɔw ci tekɛ riɛk kä ro̱l Nuäärä, a ɣɔw ci tekɛ riɛk kä kumɛ ji̱ nuɔɔk. Ɛ kac mi ŋäth garɛ dee kɔn te thi̱n dee kɛ ɛ cigarette mi ŋäth liɛl ɛ garɛ dee kɔn te thi̱n ɛ garɛ. Since 1983. Kä ci secret ɛmɔ puɔ̱nydɛ kä ruaadɛ mɔ gaŋ kɔn ɛmɔ kɔn Nuääri. Ca kɔn luäk. Ca kɔn luäk ɛn secret ɛmɔ. I̱ kɔ kɔn Nuääri canɛ namɛ lɛl inɛnɛ. Ayo, ba ŋu lɛl inɛ ti namɛ nɛnɛ ŋak ŋu la na lat dɔr ŋak cu na wä la raar. Namɔ jɛn ɛ tɔ kɔn thi̱n, ɛ jɛn ɛ tɔ kɔn thi̱n from the 1983. Ɛmɛn ɛmɛ cɛt kɛ walɛ. Ɛŋu ci kɔn luäk thi̱n ɔ? Absolutely nothing. Mɛn cɛ luäk kɔn ɛ wee ci gaat kɔn thuuk, ci gua̱n kɔn thuuk, ci däman kɔn thuuk, ci mɛn kɔn thuuk. Well, kä nɛy ti cä nɛy tɔ̱ mi tekɛ riɛk mi lo̱k liɛl nyiman ɣöö kɛpɛ rɔɔdɛ cuɔ̱ŋ. Riɛk mi ku rɔɔdɛ continue, riɛk after riɛk, riɛk after riɛk, riɛk after riɛk. Ɛ jɛn gua̱a̱th la na yiëëkiɛn ɛ pɛl piny thi̱n ga̱r ɛŋu la duer kä kɔn. Yes, we have a problem. Te kɔn kɛ problem kɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k lath gua̱a̱dɛ. Te kɔn kɛ problem kɛ ɣöö la kɔn nɛy ti ci na naak ji̱ cɛn ni diaal ji̱ guiɛɛr diaal gaŋ kɔn kɛ i̱ kɛ ɣöö kɛ Nuärism. In which it doesn't work. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni ja̱ŋ ɔ. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni tɛt ɔ. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni ba̱a̱r ɔ. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni jäthɛ. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni kuɛ juɔp. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni cay. Kuoth ɛ ci kɔn luäk ɔ mɛ dee luäŋ ni kumä. Kä jɛn Kuoth ɛ kɛl ɛ ca kɔn diaal kɛɛl ɔ. Ɛ jɛn yieen dee rin gua̱a̱th ca kɔn diaal kɛɛl ɔ. Ɛ Kuoth mɛ teti. A ɣöö te kɔn kɛ duer. A ɣöö we are hiding things that are matter most to be advocate and tell, and then no one will repeat that damn thing again. Te kɔn kɛ duer. Duer ɛmɔ bä kɛn kɔn ɛ realize. Ce̱tkɛ mɔ ci gaat kuac lual thɔɔn tɔ̱tɔ̱ cikɛ ben nhial tɔ gaat da̱ŋ bä kɛl tɔ̱tɔ̱ gaat ŋuan tɔ̱tɔ̱ a ɣöö bikɛ wee witness kä persecutor. Against Doctor Riek Machar Teny Dhurgon PhD. Against Puot Kaŋ. Against Duɔ̱ɔ̱p Lam and against seven others tɔ̱tɔ̱. Yes, kɛ ɣöö the main three people. Kɛ kɛn görkɛ kɔt tɔ̱ni mostly. Kɛ ɣöö kɛ kɛn the highest profile leader. Kä IO. Ti kua nɛmɛ instigate. Ti kua riɛk ɛ ci gaat kuac lual thɔn thukɛ instigate. Ku ti kua riɛk ɛmɛ mɛ ci gaat Gaa-jiök näkɛ. Kä ŋot ɛ näkɛ kɛ mɛn ɛmɛ ci rɔ walɛ kɛ kɛn gat da̱ŋ dɔ̱k ti̱ti̱. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn in go̱rkɛ. Kɔn mi ci kɔn thuɔ̱k bi lat ɛ ci kɔn thuɔ̱k bi lat rɔɔdan. When are we gonna tell each other the truth? Bi society duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wä puɔr, bɛ progress di, bɛ wä forward di, if we are not telling the truth. Thikɛ mɛn ca gɔ̱a̱r raar rɛy Baibol Yecu Kritho raan Nazareth. I̱ lat thuɔ̱k bi thuɔ̱k ji̱ ja̱ cäŋ kɛ ciaaŋdu. Lat thuɔ̱k kä bi ji̱n a free rɛy thukä. Lat thuɔ̱k kä thilɛ riɛk ti bi ji̱ jek. Ɛ ɣöö thilɛ riɛk ti bi ji̱ jek. Bi riɛk ɛ wee bee kä ji̱ bɛ rɔɔda jek ɛ riɛk dee riɛk ɛmɔ da̱a̱ duɔ̱p. That's what the word God mean. Kuɔ kɔn Nuääri mi ci kɔn thuɔ̱k bi la̱th gua̱a̱dɛ. Ɛ canɛ thuɔ̱k bi la̱th gua̱a̱dɛ. Bi Kuoth kɔn luäk i̱di Kuoth ɛ cak raan. Kuoth ɛn cak ja̱ŋ, Kuoth ɛn cak Nuäär, Kuoth ɛn cak tɛt, Kuoth ɛn cak jäthɛ, Kuoth ɛn cak jäk Jubɛ, Kuoth ɛn cak bär, Kuoth ɛn cak kumä kɛnɛ mɛ la cual kɛ cay. Kuoth ɛn cak 64 tribe. Kä Jinub Sudan kä ɣöö bikɛ the ordinary citizen in that nation called South Sudan. If we are not telling the truth, bi Kuoth kɔn luäk i̱di. Thilɛ Kuoth mi la ji̱ a luäk if you are telling the lie, the lie, the lie all the time, the kac, hiding the kac. Thilɛ Kuoth mi la naath a luäk. Ɛ jɛn ci Kuoth a luäk kɔn ɔ from 1983. Li̱w ni kua̱r kɔn, yan kɛ ni kua̱r kɔn, li̱w ni mɛn kɔn. Inɔ, ɛ jɛ liaanɔ, ɛ jɛ liaanɔ. From the Sudan People Liberation Army, again kɔn. And now from South Sudan government, again kɔn, kɔn Nuääri. Why? Ci kɔn ɛ kulɛ realize kɛ kɛn kɔn la ji̱ dueeri tɔ. Kɛ kɛn kɔn la bullshit tɔ. Kɛ kɛn kɔn la stupid tɔ. Kɛ kɛn kɔn la very dangerous human being tɔ. Kɔn Nuääri. Kä the society duŋ Junubin. Because we are not telling the truth. Witness ni bikɛ yi̱k jiɛɛn kä gaat Gaa-jiök dhɔr mi la cual kɛ Golden County. Witness ni bikɛ yi̱k jiɛɛn kä gaat Gaa-jiök kä Nasir County. Witness ni bikɛ yi̱k jiɛɛn kä gaat Gaa-jaak kä Lɔŋɔcuk County. Witness ni bikɛ yi̱k jiɛɛn kä gaat Gaa-jaak kä Maiwut County. To tell the truth. Kɛ ɣöö mi ca rɔɔdan la thuɔ̱k kä canɛ nɛy ti kɔɔtin la perpetrator. Tinɛ kɛn i̱ ca riɛkiɛn i̱ cakɛ bi ŋa̱c i̱ cakɛ bi ben witness kä court. Ca bi nyɔk a tha̱a̱ŋ nath tomorrow kɛnɛ muɔlä. The South Sudan will go smoothly. Mi lo̱k kɔn ɣöö ci kɔn thuɔ̱k lät gua̱a̱dɛ. Ɛ yɛ muɔcɛ kɛ example. Wut ɛmɛ mɛ la cual kɛ Tuur Riɛk Ji̱ Ka̱a̱nyɛ mɛ gɔ̱r mi la cual kɛ petition against me, against Lol Gatkuɔth, against Biɛl Jothith, Ɛn ɣöö bia jɛ tha̱a̱ny ɛn mɛ la cɔal kɛ petition ɛmɔ. Cia go̱r thuɔ̱k. A ɣöö ciɛ witness i̱ a thuɔ̱k a puc. Bɛ rɔɔn ɛ dangerous. Lo̱l ɛ danger. Biɛl ɛ danger. Based on the what? Based on the petition ɛn dan ca gɔ̱a̱r raar. A Tut Riɛk Ji̱ Ka̱a̱ny a go̱r yɛn ɛ bia tha̱a̱ny bia wäkä 1000. You guys are witness. Kɛ yɛn witness. Kä wä kɛ gat da̱ŋ diɔ̱k kɛ too dangerous kä society da kɔn Nuɛri. So ba US government ba jɛ yi̱k thiec that wä nɛ gat can you revoke their citizenship rɛy United States kɛ wä they killing people back there. Ɛ jɛn kulɛ tha̱a̱ny kɛ yɛn diaal ɔ. Kä cä yɛ kulɛ wuɔn cäŋ ɛ dan wä nɛ mi te ni yin kɛ green card cu jɛ tha̱a̱ny. Rɛwdɛ bä thilɛ American interest mi kua play kä South Sudan. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn thilɛ mi la cɔal kɛ i̱ dee refugees te ci ben kɛ, I mean, kɛ asylum seeker. Kɛ puɔl i̱ dee ben asylum seeker. Ti dee bi jiök i̱ cuarɛ exercise kɛ politic role wun. Thilɛ jɛ kä American government. Regardless of mi la cɔal kɛ American interest ɛ thil kä Junub Sudan ɛ. Regardless of that. Thilɛ gua̱a̱k wëë thi̱n. Lakin mëë tha̱a̱ŋ yɛn ɛ, tha̱a̱ŋ yɛn ɛ kɛ ɣöö kɛ yɛn witness. To witness the danger lɛ nɛy ɛ. Ɛ jɛn mi ci nɛy tɔ̱tɔ̱ ben nhial kɛ witness. Ɛ yɛn ɛ nɛnɛ i̱ ɛ tha̱a̱ŋ na thiaŋ kɛ jiäk ɛ kä muɔc kɛ witness ni ɛ na tha̱a̱ŋ kɛ yɛn i̱ ca author. I̱ ca kɛ dee muɔc. What wrong with us? What's wrong with us? Lo̱k yɛn ɛ kɔn ɛ lo̱l kɛ biɛl kɛ nɛy di lat kɛ thok. Kɔn gat diaal ɛ dee kä kumɛ. Especially kɔn nɛy ni ya ciötkiɛn kap raar kua̱k kɛ pɛl kɛ nɛy diaal ɛ dee kä kumɛ. Lo̱k yɛn nɛy kɛ ɣöö we are advocating the truth. Kɛ ɣöö society Nuäärä a gɔaa. Ana wä kɛ kumɛ Junub Sudan. Canɛ ti jiäk kɛ ti canɛ kɛ pɛl ɛ kɔn i̱ yieth kɛ kumɛ. Ɛ yɛn i̱ kɛ kɔn da̱a̱n jɛ ri we are näk nɛy na. When in fact, I'm not killing anyone. I'm playing the role of peace. I'm playing a role of the 64 citizen to live in peace in South Sudan. Canɛ government of South Sudan respect. Let respect our government. Government la ya duäcɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdu, la ya duäcɛ dueru. This is my message. I did not kill anybody. Cä näk ni na mëë ŋuɔ̱t kä Sudan People Liberation Army. Kä nɛy tëë cä naŋ wecdan kɛ jɛ lam ni cä näk ni Nuäär. Cä näk ni Ja̱ŋ. Cä näk ni Tɛk. Cä näk ni mi la cɔal kɛ Kumba. Cä näk ni Cay. Cä näk ni Bar. Cä näk ni Jathɛ. Kä cä näk ni Kuajuɔth. Cäŋ ni mëë ci nɛy tɔ̱tɔ̱ la ben lɛl cɛŋɛ dan kä Kuac Luath Thuan kɛ declaration Kuac Luath Thuan. Ɛ mëë ci nɛy tɔ̱ kɔɔr ɛ ŋuɛ̈t ɛ lieth yɛ rɛy Nyandiɛŋ. Mɛ kualɛ persecute mɛ tekɛ tualɛ. A kɔn dɔ̱ŋ lat ɛn a thuɔ̱k. Kä ci Nuäär ɛ dhiëm yɛ te wi̱i̱da. Kuɛ jɛ Nuäär ɛ dhiëm yɛ te wi̱i̱da. From 1991. Ɛ thia̱a̱c kɛ Riɛk Macar. To the year 2020. Especially me. The 30 good years of my life. Ci Riɛk Macar kɛ take from me. Supporting foolishness. Supporting lie. Supporting something mi ci thi̱n mɛk at all because of Nuerism. And that Nuerism ɛ jɛn näk kɔn today. Ɛ jɛn näk kɔn kɛ 1983. Ɛ mɛn mi ce̱tkɛ tɛmɛ ɛ jɛn ŋot näk ɛ näk kɔn. Kɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k lar. Kɛn yɛ guici. So yɛn nɛy diaal tin ci sign kä petition duŋ Tut Riɛk Ji̱ Ka̱a̱ny. You guys are witness. Ɛ yɛn ku yɛ lar thuɔ̱k. Lat yɛn thuɔ̱k, right? And then why banɛ nɛy ti ciɛ lat tɔ, nɛy tin da̱k Kuany Luath Thuan, nɛy ti nöŋ kɛ gaat Gaa-jiök Riɛk ɛ gaat kɔn ti bɛ nɛy kɛ lat. Nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn mi jiääk ci kɛn ɛ go̱r. But cia lar ɛ wee ca kɔk nikɛ, ca kɔk nikɛ. Kuɛ jɛn word kök, ɛ jɛn word kök ti wi̱i̱dan ɔ. From 19, I mean from 2013, ɛ mɛn ɛ ce̱tkɛ walɛ. Kä word kök ɛmɛ mëëdan ben raar kä maktab wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar. Again wut mi la cual kɛ Mario Dhuɔr. Ko̱ ci Mario Dhuɔr jiök kɛ 2012. Gat Macar mi lɛt ɛmɛ jiäkä. Ji̱n deri ran ni di. Yɛn ɛ kuääru mi ti kɔɔrä kɛ run bädäk. Ɛ? Ma Mario Dhuɔr ma mɛ ay wul kɔ̱. Ay, ɛn dhol ya ɣala. Dee gui̱cɛn. Cuɛ bä raar kä maktab Riɛk Macar ca na. A jɛn word kök ɛmɔ. Kɛ Riɛk Macar la nhɔk ɛ obstacle. Mi jiääk mi ci Nuääri jɛ bi nhɔk ɛ jɛ la kɔn ɛ wi̱i̱ a kɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö wa ci Nuäär a nhɔk inɛnɛ i̱ cɛ na i̱ Nuäär i̱ cɛ rɔɔda kɔk, i̱ cɛ rɔɔda kɔk. A jɛn lɛ, a jɛn, ha? A jɛn wä Riɛk Macar ɛmɛ yuth kɛ jɛ mɔ. Ciɛ mɛ la kɔn a plan di ciaŋ ɛ cikɔ kɔn daar, cikɔ kɔn mi̱eth kuan. Okay? Ca̱ŋ a dee naŋ kɛ kuän. Aŋu la kɔn a tɛɛr ro̱l Nuäär ɛmɔ kɔn kɛ rɔɔdan. Aŋu la kɔn kec kak a tɛɛr ɔ. Kec kak ciɛ wä ben lɛndu bɛ rɛm mi bɛ bɛl kɛ rɔɔd yɛ rep. Aŋu la kɔn ɛ nyieny ɛ kɛ ɣöö ca nyaadu ruet. A ɣöö nyaadu bi yiɛmɛ ca ruet ni jɛ mɛ ci ɣɔk ti com bi ben cikɛ bi ben. Ɛ liɛl kuɛl ɛ jɛ nyaadu ruet a ŋɔath ɛn ɛ liɛlɛ. Kä duŋ kuɛn kɛ jɛ kɛ cäŋ dee ɣɔk ti 3, 4 dee kɛ pɛn. Ayo, kɔn ciɛ nya bɛc lɛ bak a lac ni ciɛ rɛy. Ko̱r ɛn bi liɛl piny. Ani cɛ kɔn thuk. Ca ciek du dhɔm baarok kä bi na nyieny. Ani ɛn kuän. Ci ɣɔk lɛ ben ca kaatdɔ bi camɛ kɛn bi rɔ näk yɛ raan kɛ ɣöö ca kaatdɔ camɛ kɛn. Ani yɛ kuän. Kä bi kɔn a lar ŋakä ca ji̱ naŋ ɛ kuän. Kä mɔ kɛ kɛn kɔn nɛy ti nhɔk kɛ kuän more than ɛn ɛ dɛɛkä. Nhɔk kɔn kuän taman. Ɛ jɛn ku kɔn a lɛ use ɛn word ɛmɛ. Bi rɔ a inaŋ ɛ kuän ku kɔn a lɛ use ku kɔn pretend about it. Kä nhɔk kɔn kuän. Mac ma thiecdan walɛ ɛ ɣän ni. Canɛ thuɔ̱k lat bi thuɔ̱k kɔn ja̱ cäŋ ɛ ciaŋdan. Our failure to tell the truth bi ɣän a repeat 24/7. Bi kɔn thuuk ɛ banɛ thilɛ ran kɔn Nuääri. Ci riɛk bi jiɛɛn kä society dan. So leave that witness of the government alone. Ɛ kɛ la̱t kɛ mɛn ca nɛn ɛ kɛn. Bɛ kɔn diaal cu duac dual kä ɣöö banɛ kumɛ respect. Kɛ ɣöö kumɛ dee witness jek any corner in South Sudan. Cɛn jɛn ɛmɔ. Therefore witness ni tɔ̱tɔ̱ kɛ gaat Gaa-jiök kɛ Nuääri. Yes, fine. Bikɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t ba lat ɛ kɛn bi kɛn ɛ bi la̱r na bi kɛn ɛ bi la̱r kɔn. Mëë ca lat ɛ Riɛk, mëë ca lat ɛ Puɔt, mëë ca lat ɛ wut ɛmɔ ba la cual iŋa̱t ɔ. Duɔ̱ɔ̱p la. That's all about the court. So a kɔn ci wen ɛnɛ, ha, kɔn Nuääri ca jɛ riɛk dan a puc dee kɔrɔ dan a gɔny, gɔny nan rɔ while we are telling the truth. A gɔny ɛn diɛn ɔ. Cɔl ɛ gɔny bä na ro̱ŋ kɛ bɛ dɛm. But a jɛn ɣöö mɛn ca court ca restrict ɛn tämɛ. Kua restrict kɛ reason. A ɣöö cia ti cia kɛn thiök cio̱kiɛn cia kɛ wä gɔr kä raar. Ci court la diɛl guic ɛ gar kä ti̱ti̱ gar kɛn kɔn kɛ lat in gar. Why not? Bikɛ lɛ ben thɛl rɛy social media. Ɛŋu nɛ mɛ? That is all about. That is all about. Ca kɛn diaal cu cut off. Bi ben rɛc. Bi wa yɛ wä jek bä ko̱o̱k kä peny ni kɔn diaal da̱a̱ pany kɔn nɛy diaal kuakä ciɛk, kuakä ciɛk. Mi ci mi useless mi dɔ̱ŋ thil mi ka lɛl. Ŋot ɛ ba Facebook ba yɔt kä ba page ba jɛ deactivated. A government of South Sudan ɛn tekɛ rule. Ku cä yɛ jiɔm wä in the first topic that Facebook tekɛ contract kɛ South Sudan. Kɛ ɣöö ɛ media company. Therefore raan diɛn ɛ jɛ kɛn a allow bi lɛp kɛ page kä their company. Bi kɛn ɛ lar ram mi kap ɛ liɛl nyiman cuɔ̱ŋ. Is he, she doing something that is not in this court or not in our government here in South Sudan? Yes, ɛ 1 minute. Bam. So the kɛp cuɔ̱ŋ of the social media ɛ ɣöö cia ti ka̱n lat a court. Rɛy court kä ti ka̱n lat a prosecutor, ti ka̱n lat a defendant, cia kɛ wä lat. Ɛ jɛn no̱o̱ŋ lac today. Rɛwdɛ bä ɛn ɣöö ba kɔn bo̱k ɛn walɛ ɣöö ba bo̱k ɛ region dan ɛ walɛ. Derɛ kulɛ pa̱k ca bo̱k i̱di. Kä ci ambush mi pɛny ni liɛl cɛ wä. Kä kua dɔ̱diɛn kua jɛ plan kä ɣöö ba ji̱ Burɛbiey kä South Sudan People Defense Force. Ba kɛ nyɔk kɛ mi kua kä attack another organizing group. Mi la rɔɔdɛ ɛn tämɛ ca intercept. A jɛn kua man dɛɛŋ kɛ nɛ ji̱k mi̱i̱r tin ku la the headquarter of IO. Kɛ Makär kɛ Makak. Ɛn jɛ ɛnɔ all the way down to ɛn puɔ̱nydɛ Burɛbiey. A jɛn kua kɛ lɛ buk location ni tin diɛwkɛ. A jɛn kua kɛ lɛ buk today. Yes. This is the government of South Sudan. It's not the government of the Dinka tribe. No. A government of South Sudan. And the government of South Sudan will do whatever necessarily to protect the government, to be known as a government. So therefore our failure to do so, a jɛn kulɛ ben kɛ kɛn reality. Rɛwdɛ bä bia kɔn dɔmɛ bia jɛ kulɛ expect di wä bɛ result agɔaa. When in fact South Sudan People Defense Force kua jɛ attack ni ciaŋ, kua jɛ attack ni ciaŋ kä region dan. Kä ɛn war ɛmɔ a jɛn kua lɛ yiëë riɛk ɔ kɛnɛ Puɔt kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ɛn violence ɛmɔ a jɛn kua lɛ yiɛn Puɔt ɔ kɛnɛ Riɛk kɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam. If the White Army Gaa-jiök cɛ rɔɔdɛ organize wä bɛ South Sudan People Defense Force kɛnɛ IO i̱ ba wi̱c ɛmɔ bi kɛn a mäk ciɛ ma ya ma̱a̱ŋ ɛ kɛn ɔ cäŋ kɛ pan. Bia kulɛ expect di bi court bɛ result gɔaa kɛ jɛn the same damn violence ɛn yan kɛ gatdi. Min kualɛ la lar ɛ wänɛ nɛ wut la cual kɛ wi̱i̱ yat ɛmɔ. Nhɔkɛ jɛ puc lier yɛn nɛ kä thiecɛn. Ɛ jɛn mi kuɛ ko̱r lɛ declare. Kɛ ɣöö mi ŋɛɛ jɛ ɛ chairman dɛ derɛ la ni peace, derɛ tɛr wi̱c, derɛ ŋot ala speaker, I mean, deputy speaker of the house. A kuäär a bä raar inɔ. Dɔ̱ŋ dee court derɛ result agɔaa. But ca kac dɔɔr. Cɛ rɔ wä mat kɛnɛ Thomas Cirillo. Kä cɛ declare wu, cɛ war declare against the government. Where in the world Dee yɛn expect bä ɣöö bi court ɛmɔ bɛ rɔ dhɔl ɛ gɔaa. Court Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ Riɛk Macar kɛ duɔ̱ɔ̱p la. How? Kä cia wä declare. Where in the world dee yɛn raan nhɔk kä ku yɛn wä declare? Jɔɔc ɛ bä ɣöö cia nhɔk ni jɛ Riɛk Macar kɛnɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ. Mɛmɛ wiee liɛl wun ɛ kä social media. You do not love them. Ɛ ɣän ci bɛ rɔ nhɔk ɛmɔ. Kɛ ɣöö la̱rä jɛ ɛ na ci yiëë canɛ rɔ, canɛ kumɛ respect. A lat kɛ ni nɛmɛ ɛ ɣän nhɔk ɛmɔ ɣän ram ku yɛl ɛ gaak kɛ jɛ mɛ ɛ ɣän nhɔk ɛmɔ ŋa̱t i̱ kɛ ti tɛɛk. But ci liɛl wun ɛ nhɔk ti tɛɛk kɛ ɣöö cia court declare. Dee yɛn ambush jɛ di̱t dan dee yɛn naŋ mi la cual kɛ burɛ biey. Kä bi yɛn a pɛk i̱ bi court gɔaa. Ruam gɔmɛ kuac tut kɛ rɔɔc kä Pow. I̱ bee kä Makal jiök jɛ ku yɔ̱a̱ni a yio̱dun mac mi go̱o̱r ni kumɛ Salva. Kɛnɛ pik ku yɔ̱a̱ni kɛ mac ɛŋu bi lɛ bi ŋo̱r kä another state ɔ. Gui̱cɛn jɛ nɔɔk kä Jubɛ. Ɛ lat yɛn nɛnɛ you guys are toward Jubɛ right now. Tiɛti ɛn ɛ jɛn ko̱r kä kuäärun ɛn yɛn i̱ ɛ kuäärun. Kuäärkun kɛ ti tekä tuaal tini. How you expect them ɛ ɣöö bi tuaal bɛ end up good kɛ kɛ? Tɔ̱tɔ̱ ciɛ ti la car kɛ bä ɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ system. But kɛ ɣöö kui̱c kɔn system, we just there, we just talk. Ci kɔn the outcome, ci kɔn the outcome of nɔmɔ. Mɛ lɛt kɔn nɔmɔ, mɛ lɛt yɛn nɔmɔ i̱ bɛ rɔ dhɔl i̱di. Duŋ ci riɛk lɛ tekä thiec in dee la gɔaa. Kɛnɛ Puɔt kɛ duɔ̱ɔ̱p. But tekä thiec in almost 9 months. And now they are in trial for the crime against the humanity, for the terrorists, for the treason, for the conspiracy and murder. Those are the serious charges. Too dangerous. Especially wec ɛ nɛy thi̱n ɛ. Kɛ too dangerous. Kɛn tämɛ kɛ too dangerous kä South Sudan. A conspiracy, murder and treason. Hey. Cä rɛy nyär Puɔt Makuëë kɛ nɛy mi ŋäär kä Tɔŋ Iliɛm. Nyär Bulbul nya cuat nyär Lul Tuɔc Dɔ̱ Yök. Cä ta̱a̱dä kɛ ŋa̱ŋ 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 nya ga̱ny kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ adit. Absolutely mani thɔr ram puɔtdɛ. So my message dee kä kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mi ci kɔn thuɔ̱k bi lay out ni ciaŋ a ci kɔn thuɔ̱k bia laar. I̱ banɛ cäŋ inɔnɔ. A fact that we are not going nowhere and our society will remain the miserable society forever unless we think otherwise. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ lar kɛ thoŋda, kɛ thoŋda. Kɛ thoŋda na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kɔt wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar cä ta̱a̱dɛ kɛ kɔt wut kɛ mi la cual kɛ late O.J. Simpson mi ci ciek lɛ näk kɛ 2005, I mean, kɛ 1995. Kɛ kɛ ni̱n tëë pay ni cop kä US 2 years later mëë cakɔ ben kä America. Cuɛ ciekdɛ ni Nicole cuɛ näk. Kä cuɛ riŋ ala ɣöö cɛ jɔɔc cɛ rɛ mi ciɛ näk jɛn. Kä ca gɛ lööm ni ti tekɛ riɛm dakä wä jek. Mɛ lɛl gɛ lööm ni la dɛl guɛc ɔ ci gɛ lööm ni ro̱ŋ tet kɛɛdɛ. Mɔ wa ka̱th ɛ cuɔ̱ŋ a police ɔ ŋɔɔc ɛn yɛ kɛ wuɔ̱ɔ̱r. Mëë ca wä pul wä bärɛ puc ca wä käp. Ca nööŋ kä kɔt. Cu kɔt ti thi̱n kɛ jɛn 2000, kɛ jɛn 1995 ɛmɔ. Cuɛ ti thi̱n, cuɛ ti thi̱n, cuɛ ti thi̱n. Mëë ca O.J. Simpson ca bi found not guilty. Kɛ ɣöö cik lööm ni ro̱ŋ ci witness ni ti gööl cikɛ ben. Kä jɛ nɔn ɛ jɛn dhɛ kiɛla. Ci O.J. Simpson ŋa̱cni ɣɔn ɛnɛ ci wi̱c liŋ li̱n i̱ cɛ ruëëc. A thuɔ̱k ca jɛn. No, kɛn ruëëc. Kɛn gua̱n Nicole kɛn wi̱cdɛ ruëëc. Ŋa̱cä jɛ ba jek kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn diɛn ɔ ba jek i̱di, ba jek i̱di. Ɛ cäŋ wä ni jɛn duel wal ba wä ŋi̱eth. Poison wäl mi tɔt inɛnɛ. Inɔ cu O.J. Simpson ti thi̱n, ti thi̱n inɔ gaŋɛ rɔ kɛ duel wal gaŋɛ rɔ. Mëë ca lɛ ben, nyɔkɛ käp kä Las Vegas ɣöö i̱ tëëkɛ ruaak bɛrɛ mi cɛ lɛl. Cua lɛ thi̱n kɛ 10 years. After 5 years cua yu luɔ̱ny raar. Kä mëë cɛ wä kä thiec jɛn ɛŋu yɛ wä tuɔɔkä jɛ mɔ? Ɛn wälɛ dɔ̱ŋ ti̱i̱t ɛnan kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ a wä jɛ näk Nicole ɔ. But cɛ wä jɔɔc kä kɔt that ni ɣöö i̱ ciɛ jɛn ca wä päl kɛ ɣöö tɔ̱w kɛ reaction mi di̱i̱t kä black community at that time. But gua̱n Nicole ɛ jɛn inɔ. White people ɛ kɛn inɔ. Let's find out the way we gonna get this guy. How we gonna eliminate this idiot? Wä O.J. kä Simpson kɛ kiɛ duŋ la thɛ gäthi ŋut tuɔɔk. La jɛ wi̱i̱ a tiɛth kɛ wäl mɛ dɔ̱ tiɛth. Ba wä moc kɛ tec kɛ dɛy wal a tɔt inɔ. Kua liver ɛ yar, kua rok ɛ yar, kua everything yar. Nak jɛ bɛɛra, nak jɛ bɛɛra. Luɔ̱ny O.J. Simpson kɛ 2020 wala 2020 ŋu. I think ɛ 2020. Cu raan mi tun mi 2 week ra tut cu raan li̱w. Teti, the game is over. Ɛ jɛn cɛ ri kɛ nɛmɛ. Lät yɛn kɛ kath kath nɛnɛ ɣöö Riɛk Macar ciɛ guilty ciɛ jɛ naŋ naath, all kind of shit like that. Kä tɔ̱n kɛ weakness ci cu pɛl cɛ ri kɛ ciɛ thiakä nɔ. Witness mi cɛ ri kɛ liɛl liak ɛ jɛn ji̱ yupɛ lɔ kä da̱ŋ bäkɛl kä da̱ŋ bärɔw. Ro̱o̱l la kɔn Gaa-jiök. Ɛ ci ma ro̱o̱l lɔɔkä yɛ ro̱o̱l Po̱o̱ kä yɛ ro̱o̱l Bɛtiɛw. Ro̱o̱l la kɔn Gaa-jiök kärɔ ɛmɛn ɛ ciɛŋ gua̱n ni kɔn ni Gaa-jaak in nyuak nɛ ji̱ käny nɛ kä kɛɛl ci kɛn bek kä kɛ kɔn kärɔ kɔn Gaa-jiök. Ɛ mɛrɛ pɛk kɛ Gaa-jiök ni ɛ rɛy kuac Lual Thuan kä Nathɛr County guam bä puɔt kaŋ thiet jɛ lac kä nyan dee yɛn yɔɔr ni wuɔr ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ken dee wec nyi Riɛk Macar te tuɔɔk ni kɛ 1991 inɔ bɛ ra thilɛ gua̱c ji̱ kɛ jɛ, thilɛ gua̱c ji̱ kɛ jɛ, bɛ kual wanɔ, bɛ kual wanɔ, bi gaat Nuɔ̱ɔ̱ri li̱w, bɛ kual wanɔ, bɛ kual wanɔ inɔ. This time of 2025, no, the dude will not get away with this one. It's over. Bi ŋuɛ̈ni ɣöö Jay Samson a da̱ŋ a pay. Okay? Bi ŋuɛ̈ni ɣöö Jay Samson. But ŋot a tëëkä ba kɛ kulɛ jac, ba kulɛ jac a tëë tëëkä. But cɛn kɛ diaal tin ci rɔɔdiɛn la̱t kɛ almost 36 years. Ba kɛ open kä court of law like it is right now. Like it is right now. This is the time for Doctor Riek Machar. Kä wä ca thuɔ̱k rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Enough is enough. Ci lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ absolutely. A duŋ ca gat wec nööŋ dee wee kɛn lia̱a̱ canɛ jɛ nööŋ. But ca gat wec ba̱ny dɔɔr. Kä lɛlɛ lɛ go̱r bɛ näk. Mi ci bä. Ba ji̱ nööŋ a ya tet ku yɛn kä jɔk kiɛ ba ji̱ nööŋ kɛ casket ku kɛ lɛ guic bɛ. Wäni diaal a tɔ̱. Kä you think Riek Machar will get away with this one? No. The man fit to be tried in the capital crime like he's in right now with. Ɛ tam kɛ Riek Machar. Lia̱a̱ canɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, ci Nuɔ̱ɔ̱ri cuuc kɛ 36 year. La ka tuk ɛ ko̱r cä kɛ moc kɛ mac, cä kɛ moc kɛ dɔw, cä kɛ moc kɛ ka̱a̱k, cä kɛ moc kɛ but, cä kɛ moc kɛ kuän, kä cä kɛ moc kɛ wɛl. Li̱w ni na miserable. General ni diaal tuk ɛ nikɛ kä jɛn ɛ yiëëthɛ kɛ gua̱tɛr. General ni diaal yakɛ moc kɛ nɛpthiaak. One of the important general. Taŋ Ginyɛ kɛnɛ Gatdet Yakä. Cikɛ li̱w kɛ nɛpthiaak. Kuɛ naŋ ni Taŋ Ginyɛ kɛ tet. Kua̱kɛ lɛ guic bɛ. Tukɛ na rɛy kuäär mi cɛ liɛl piny. Because it's a business. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ gatdi da̱ŋ diɔ̱k. Nɛmɛ Gatdet. Nɛmɛ Gatwec Gatkuɔth. Nɛmɛ Taŋ Ginyɛ kɛ notorious. They don't give a damn. Kɛ notorious general. They can do any damn damage. Wanɛ mɔn ci Riek Machar a go̱r. A jɛn ɛ kuny a kuecɛ lɛ wä lar ɛ wun ɛnɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri mi wakä moc kɛ mec ɛ bikɛ ja̱a̱ŋ thuk. Kä jɔn ɔ thuɔ̱k kɛ liɛlun. Thuɔ̱k kɛ liɛlun. Nuɔ̱ɔ̱ri mi wakä wä moc kɛ mec kä Pagak. Mi wakä wä moc kɛ mec a bikɛ ja̱a̱ŋ thuk. Ba ji̱ naŋ kä court. Well, cɛ bi lɛ cop kä court of the Hague. Bɛ pee kä court of Junub Sudan. That's where ba sent to death, ba sent to prison for life, or ba sent to whatever you call, no running for politics anymore. Tekɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na, kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tekɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ na, kɛ thoŋ na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kua jɛ la guic ben kɛ nɛy la cɔl kɛ Cokär Madhɔri. Cokär Madhɔr mɛn kɔ. Riɛkdun ɛŋu nyiamaar. I̱ yɔ bia ben wiɛɛ mi ca thärkun yuɔr raar a dhɔɔl. Kä yɛn tɔ̱ kɛ yɛn la dhɔɔl wiaa ja̱ ba yɛ thurɔ ni rɛy köli. Yɛ tuut duɔ̱ɔ̱r nyal nyal. Li̱t da̱ŋ ciek inan ɛ nɛn yat lac kä nyan diɛ nyin yäär nyɛ wuɔ̱t ban jal pay dhɔŋ. A kuɛ lam a lɔw rɛy köli. Wä dho̱o̱l kɛ mi thuurɛ kɛ kä ciɛm kɛ jɛ. Ɛ lɛ lɛp dhöl lɛ liɛl nyiman a bä raar a la diaal lä nyɛn ɛ wi̱cdɛ lɛp dhöl. Wä ciek ciɛm kɛ jɛ. Kä ciɛ jiök inɛ mɛ cɛn a gɔ̱r. Ji̱n ciek ɛmɔ. Mɛ wa ciɛ mɔ. Ɛ Cokär Buɔy. Mɛ wa ciɛ mɔ. Ɛ mɛn ɛ ŋo̱o̱th. Mɛ wa ciɛ mɔ ɛ dhɔl Africa. Kumɛ nan ca ŋa̱l jiök i̱ ɛ Nairobi. Cɛ lɛ ben guic cärɛ kɛ Ethiopia. Cɛ lɛ nyɔk dil guic cärɛ kɛ Uganda. Kä duɔ̱ɔ̱r cɛ wi̱lɛ yɛ. Ca kulɛ ŋa̱c jɛ ɣöö a wa Ethiopia. Kɛ Ethiopia jɛn gua̱a̱k kuɛn kɛ thi̱n kɛ nyi̱ti. Kuɛn ɛ guic thuɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱ mɛn da̱a̱n ɛ investment kä jɛ liɛl tok ɛmɔ. Nyamaar. Ɛ investment kä jɛ. Guic ni ɣöö dɔ̱ŋ nhɔk dho̱o̱l ji̱ mɛn ci mɛ ji̱ mɛ lomɛ ji̱ rɛy köli kä mɛ ji̱ la̱a̱ mɛ ken mɛ te ji̱ kɛ cɔwdu mëë te yɛn kɛɛl kä United States of America. Kä Australia kä Canada as well as United States of America. I mean Canada, yɛn. Kenya guic kä nɔmɔn ɛ investment kä jɛ liɛl tok dhuaal. Bɛ store, bɛ store cäŋ jɛ liɛl nyɛ muɔl luny jɔk kɛ lath. Go̱o̱rä ku dhieec, go̱o̱rä kuɔr, go̱o̱rä kur ŋuan, go̱o̱rä kur rɛw, go̱o̱rä jɛn diɔ̱k. Ci maar ciöt ɛ to̱l, ci ciöt ɛ to̱l. Ya telephone ɛ kual nyi maar tëëkɛ jɛy. Nɛmɛ tënɛ tuɔkä nɛy duëël cäŋ ɛ kuɛn ɛ cam nɛy. Na hee bä ku dee thi̱n, bä ku dee thi̱n. Mɛmɛ bi duŋ dɔ̱ŋ ŋuan wä liɛl tok ya ku rɔɔd wä. Wän wä bi ŋu tuɔɔk bɛ jɛ cu ben threat kɛ jɛ. Mi yee bɛ jakä yɛw, yee bɛ jakä yɛw. Bä mur jakä raar, bä par jakä raar, nyama liɛŋa kua. Aŋa kuɛ create nɔmɔ a ji̱n. Why you let the idiot taking a picture while kissing you? Kä ŋäci jɛ ciɛ jɛn ji̱n the first woman mi lat kɛ jiäk nɔnɔ. A man of Nuth. Cɛ tuɔɔk three time, four time, six time, maybe a ji̱n 10 time diɛn. Ci la dhol kɛnɛ kissing cɛ wi̱cdɛ wä wi̱l. Thurɛ ji̱. Kä cimɛ ji̱. Ɛlɛ lɛp da̱a̱ bä raar jɛ lɛp thua̱a̱. An idiot. A investment kä jɛ. A investment kä jɛ. Ti kɛ kiɛn go̱o̱p ɛ la kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɣän bä blame ni yɛ yɛn nyiti. Kɛ ɣöö ci yɛn dhɔl dee a law. Kä mɔ ti̱i̱ kɛ law ɣɔrɔ dee yɛn ɛ jɛ mɔ. Mɔ ti̱i̱ kɛ law ɔ. Ɛ law ɛn diɛn nyɔk ɛ go̱o̱r mɔ dee lɛ wä thur go̱l ɛmɔ. Kä yɛn ɛ kɛ lom yɛn rɔɔdun. Ɛ taam luɔm ciɛ taam kɛ camera. Camera a gua̱a̱ kuën, a gua̱a̱ mi cia wä raar thi̱n inɔ, cia wä thuk yiëër, cia wä kä shopping mall anan kä Addis Ababa, a jɛn gua̱a̱ picture, a jɛn gua̱a̱ picture. But gua̱a̱th ɛn ci na ben kä three. A ci na biɛynikiɛn ka̱m raar. A jälɛ kɛ cul kä jälɛ kɛ mo̱r, ciɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ camera kä nyamaar. But you let that happen. Biɛ cu ŋa̱c ɛ ɣöö ci tekɛ riɛk ɛ tämɛ. Yio̱o̱ku diaal bä kä thuk, bä kä thuk. Mi ci, mi wi̱i̱ wä ŋɔaŋ. A jɛn gua̱a̱th ɛ bɛ mo̱ru kɛnɛ tharu kɛ thi̱nku kɛ wi̱cdu bɛ kɛ yo̱o̱ jakä raar. Tëëdi nɔmɔ cɛ i̱ ku thuŋ embarrass kä public. Those are the things that I don't like. Kä yɛ yɛn nyiti mɛ lɛ wi̱cdun wi̱i̱ a ruec jɔk. Kä ɣöö nɛnɛ thuɔ̱r kɛ ji̱ ɛ liɛl tok. Ti kɛ kɛn guɔ bä lar kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛ lɔcdiɛn a miscalculation of the age. Run tëë bɛ kɔn kä United States of America. Kɔn nɛy diaal tëë ji̱ kɛ kä refugees camp. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱ wä kɔn Junubin ɛ ci tɔ̱ Nuɔ̱ɔ̱ri kä rɔ̱ɔ̱diɛn. Kui̱c kɔn da̱pdan. Kɛ ɣöö dap kɛ kɔn gua̱th thil vaccination. Dap kɛ kɔn gua̱th thil duel wal. Kui̱c kɔn. La liŋ ni ɣöö ŋakä dap jɛ ruɔ̱n köör katdɛ. Ŋakä dap jɛ ruɔ̱n nyɔc buut. Ŋakä dap jɛ kɛ ruɔ̱n ɛ cop kɛ thokdan. Ŋakä dap jɛ kɛ ruɔ̱n ɛ wä kɛ ji̱ nyanya warɛc. Inɔ, ɛ jɛ lat ayo, dap jɛ cäŋ ɛ kuɛn kɛ mɛr. Dap jɛ cäŋ ɛ kuɔny kɛ cuɔl. Dap jɛ cäŋ köör ɛ lual ɛ dan ɛ yiëë ciɛ nya dan ɛ ayo, ɛ jɛ nan, cɛ rɛ, ɛ jɛ nan. Kui̱cɛ, ba wä ŋa̱c rɛ diaal tɔni. A tämɛ ci duŋ run ni cɛ kua cɛ liɛl ku peny. Cäŋ ëë ca kɔn jiök banɛ ben kä United States. Banɛ ben kä Canada. Banɛ ben kä Europe kä banɛ wä kä Australia. Ji̱ röl ɛ tɔ̱ ti the civilized world ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ. Ŋa̱c kɛ run nath ɛmɛn ruɔ̱n ëë cup kɛ kumɛdiɛn kä mëë kän kumɛdiɛn ëë cop ɔ ŋäc kɛn da̱a̱pdiɛn. Kɛ ɣöö cikɛ gua̱r tok 14 something, 13 BC, 14, ca gua̱r tok, ca documentary, ca gɔ̱r piny, ca ya ŋa̱c. Ba ji̱ wä jiök i̱ puɔm mɛ biɛ thiäŋ bi run ku gär thi̱n kɛnɛ ciötdu gua̱a̱n dap ji̱ thi̱n ɛ bi naak kɔ tɛɛr riɛk. Kä ɣän bi lɛl turuk kɛnɛ jiök wä nɛ i̱ bä run kɛ bä kɛ lar ɣän wä ya ruɔn a dap wä ciɛ maar mi tɛn ɛmɛ. A jɛ ni kua gat i̱ diaal tɛ̈ ŋa̱c kɛ gɔ̱a̱r Marom jɔk ka̱a̱ŋni, Riɛk Pɔk Rikni, gat i̱ diaal i̱ kɔ̱kiɛn including mi ëë kulɛ lät kä social services. Kä yi̱ puuk kɛnɛ walda ba ŋä go̱r. Bä run nath bä kɛ wä lar inɔ bä wä pa̱a̱rä jɛ bä guic ni puɔ̱ny ran bä jiök i̱ kua ji̱ lɛl inɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ mi la cal kɛ i̱ January 1st, ɛ jɛn kulɛ tekɛ January 1st birthday ɔ. Kɛ wä mi ci rɔ dee moc kɛ cäŋ kɛ diɛn bi wä pa̱a̱r wec. Ɛ tämɛ ci nɛy ti ŋuan thaar rɔ̱diɛn gua̱a̱r run ɔ tɔt mëëdan. Dɔ̱ŋ ɛ ji̱n 50 mëë di kɔn kä walda kɛn ɛ yi̱ puɔ̱ ji̱n 50. Ciɛ wä gɔ̱r ɛ ji̱n 30. Ji̱n ciek ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛ ji̱n 45. Ciɛ bɛ gɔ̱r ɛ ji̱n 25. A täämɛ canɛ ku cop kä United States gua̱a̱th ɛnan ɛn tɔ̱ kɛ retirement. Mi ci puɔ̱ny ku cuuc ɛ ci cop kä 65. Bi na retire a täämɛ cɛ liɛl ku peny a täämɛ. Ci run ku jɔɔc puɔ̱nydu ji̱ raan. Kä run tɔ̱n ŋot rɛk a kuɛ a kä warɛgak ɛ ci gɔ̱r. Lac a lac. Lac a thuɔk thuɔk. Kä example lat pan kɛ kui̱ gua̱l len mi cä nyinkiɛn gɔ̱r kɛnɛ ciekdɛ. A tämɛ nɛ 75 years old kä cäŋ kɛ dan cäŋ jiök lɛl ama kuɔm mi kɛ run jɔn diɔk a jɔn nɔŋ ŋuan kɛ. Ma moc ciek lɔk ɛ 25 ma wa run dɛ yiër run thiak ya. Ciɛ gul ŋa̱c ji̱ run tɔ̱ kɛ run gatdɛ kɛnɛ nyaadɛ. Kɛ kui̱dan kɛ ruɔ̱n ɛ dap kɛ kɔn. A täämɛ gua̱ndi̱t ben kä United States, gua̱ndi̱t ci mua̱a̱l kɛ ji̱ kɛ jiäk ni kɛ 2020. Cäŋɛ ni duel wal. kɛnɛ wheelchair. Bɛ lɛ jal kɛ kɛn ba lɛ ɣɔk bɛ lɛ jal kɛ kɛn. Kɛ gua̱th tɔt ci ciöt rɔɔd nyɔk mat kɔr. O mɛ kuɛ te duel wal ɔ. La wëë kä jɔk wä duel wal, la wëë kä jɔk wä duel wal, la doctor ɛ wee thiec gua̱n di̱i̱t a duɔɔr, when are you gonna retire anyway? Kuec yɛn duɔɔr ɛn kui̱ ji̱ dipä. Kɛn tämɛ guɛy ji̱ ceri kɛ 75 years old. Kä wanɛ mɛ kä puɔm di gua̱n di̱i̱t cärɛ kɛ a ji̱n 60. Are you sure about this age? Kɔn kɔn ji̱ Africa ma dhol mi berɛ. Kɔn mi dhɛ nɛy kan muc nɛy kɛ run nu. Ai, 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 ai. Ala ɣöö tämɛn ŋot run da̱ŋ wäl, ŋot run da̱ŋ dhieec. Dirɛ kulɛ retire la 50 years old. Ala 65 years old. Ciek du bä mɛ la na guic ɛ ta̱rɛ kɛ 70. Mɛn cɛ ku ceri kɛ nyan pua̱n ba kuɛ. Kä kɛn cikɛ lat ka̱p cuɔ̱ŋni kɛ 2019 ko ci mual jiɛk a jɛn wheelchair, a jɛn wheelchair. Kä run tɔn pen kɛ kä retire liŋ li̱th. Mɛn ni mɛn ca move ni kɛ kɛ disability, ca no̱o̱ŋ ni kɛ ca luakä kɛ kɛ disability. Ŋot retirement. Kɛn miscalculation of the age kä kɔn kɛn yɛ guic. Ɛn ɣöö na mi dap kɛ yɛ gua̱a̱th mi thil duel wal, gua̱a̱th mi thil rɛk, thil civilization kɛ kɛn ala tuɔɔk. A tämɛ la raan a nɛɛni. Ɛ 80 years old mɛ yɛ wee guic run kɛ mɔ yɔk. Ti run di 50 wa. Kä nɛr rɔ ala wec da thiap ɛn ala jɛl ɛn a. Ha? Kɛn yɛ guic ɛŋu a miscalculation run tëë canɛ lam nɛ dan. Ci rɔɔk dɔ̱ŋ wec kɛ run tɔt. A nɛy tëë ci pɛl tëë ci run kiɛn dhi̱t amäth to 60 kɛnɛ 50 kɛ 45. Cikɛ retire da̱ŋ kä United States. But cu nɛy dee ji̱ rɔ moc kɛ 30 years kä kɛ 50 in that time. Carɛ kɛ ja̱ pua̱n ba kuɛ a jɛn kua gua̱n di̱t lɛ wä dɛl guic jɔk. A duɔ̱n mɛ cä ta̱a̱ dɔ̱ kɛ 75 ɣɔ̱n duɔ̱ɔ̱r gua̱n di̱t. Kä wanɛ mɛ rɛy puɔm kɛ warɛgak duɔ̱n mɛ kä da̱k duc. A ji̱n 60 years old aŋun amɔ nɛ mɛ. Kɛn ɛ guic aŋun amɔ. A jɛn ŋak nɔ mɛ ji̱ nɛ ŋak. Mɛ yɛ wä luny dɔk duel wala kuɛ bɛ ɣä ba gat ma tëë kɔn dee lat yɛ gua̱a̱th thuɔɔk. Yɛ gua̱a̱th thuɔɔk gat ma yɛ liŋ lith ɔ wä ŋic yɛ ɣä ɣän 75 years old gat dee ba kɛ yɛ nɛn. Tay. Kä ɣän ŋuɔ̱t ɔ tay ca lam ɣä kä disability cä ji̱ ɣä kɛn diɛ guɛcä. Okay. Tëëkɛ ram ci ŋäth thiec ci ji̱n ci bi rɔɔn boli kä ji̱n kɛn kulɛ tekɛ runi. Okay. Ɣän cä rɔɔdä gɔ̱a̱r run ti 25. Mëë ba kä United States of America. Kɛ ɣöö kɔn ca nɛy la̱r ruɔ̱n ëë daap kɛ nɛy. Anäärä. Cä rɛ mi ca kɔn lat. But cuɛ lar ëë daap kɛ nɛy kɛ ruel mi kuac kɛ ka̱a̱k. Cua pay ŋuan cu ka̱n. Ku ca ŋa̱c yɛ ruel. Cɛ nɛy jiök i̱ daap kɛ yɛ kɛ ruɔ̱n ëëdan. Ëë pɛn kɛ tuŋ kuac ba ŋɔaŋ wala tuŋ kuac something. Kä ruɔ̱n ɛmɔ ɛ 1969. Cä yuɔ̱ɔ̱r ɛn cua yuɔ̱ɔ̱r ka̱n. Cua cu jakä April 4th of 1969. Ɛ ɣän 56 years old right to dan ta̱a̱ pa̱ny. Whether ŋuan ni kɛn kä run kä kiɛ jɛ pek diɛn, fine to me, I don't give a shit. Okay. Cä pek thi̱n. Cä kɛ jek kɛ equal kä. Better tie on time. Whether cikɛ ŋuan kɛ run a tëë kɛ ɛn none of my business. I like it right there. Ala ŋa jiɔk kɛ bɛ rɔŋ ci run ri ciɛnyɔ. Ci kpär ala jiɔk kuak lɛ ciɛnyɔ la wuɔk kɛ run di. Wä di jakä 45 ɛ bɛ tuak a kä dee la 56. A ɣän 56 years old man right now. Kä pay ŋuan ɛ ca lar ca ka̱n. Cua yu jakä cäŋ a ŋuan kä pay ŋuan. 1969, 56 years old. Mëë ba kä United States kä 25 years old. Kɛn ɛ wi̱c. 31 years later kä United States, yɛn a nya pua̱t ba kuɛ kɛ ni mi gal. This is the way I do thing. So a tämɛ ci duŋ run ca riɛk a ta̱a̱ pa̱ny. Li̱w ɛ ji̱n yaŋ. Kä guli li̱w kɛ ruac age. Kä ɣöö di ca wrong age ca kä la̱th. Kä puɔmdu mëë bä nakä United States of America. Mëë wä nakä Canada. Mëë wä nakä Europe kä mëë wä nakä Australia. Ɛn ɛmɛ na la riɛm jɛ la nya pua̱t ma kuɛ. Kɛnɛ mi ŋɛrɛ tɔŋ iliɛm ti kɛ kɛn go̱o̱p la lɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ. Inɔnɔ gat ŋuɛt ɛ lieth la cual kɛ rɛp kɔk kɛ cɛ luny tɔk kä wä raŋ kɛnɛ ŋeel ɛnɛ yɛn duɔ̱ɔ̱r. Kɛ yɛl ɛnɛ na ta̱a̱ pa̱ny. Lɛlɛ ji̱ kuac lual thuan tëë la cɔlɛ ci dhɔriɛn ni nyɛ wum. Ci jɛ mac lɛlɛ kɛ la ɣɔr kɛ yɛ kɛ jɛ tuɔɔk kɛ kam ja̱ŋ ɛmɛ. Kɛnɛ wä nuɛrä. Rɛth kɔk ci luny dɔk nɛy ma ci luny dɔk kä wä raŋ nɛy kɛnɛ mɛ la cɔl kɛ ŋɛl ɔ ɛ yɛn ɔ. Kɛ ɣöö cäŋ ɛ da̱r a ji̱n kuac lual thuan ɛmɛ. Mac kɛn ni jɛ kɛn ka jiök te li̱el tok ni teti. Dhɔr ɛn ɛmɛ kɔn bär cualɛ nyɛ wum. A cäŋ ɛ pan yɛ te bär kɛ riɛk kɛnɛ nuɛrä kɛ Gambɛlɛ. Go̱o̱rkɛ ji̱n ni kɛ rɔɔc a ji̱ Gambɛla ji̱ diaal nakɛ. La ji̱ wi̱i̱ a go̱o̱r kɛ ni kɛ new land. Kuɔ wa gɔny ina ikä te ŋut di kä ŋut di. Ɛ yɛn mɛ lɛl ɛn ɛ lɛ bä ɣɔr kɛ ja̱ŋ kä ja̱ŋ a dämanda. Ja̱ŋ jɛ ce̱tkɛ bar. Rɛɛ kɔk. Ja̱ŋ jɛ ce̱tkɛ bar, bar cä kɔ go̱r kä region Gambɛl. Kɔn wääri ti cu gua̱ndɔɔŋda kulɛ yiëëth kɛ jɛn mun ɛmɔ. Cuɔl jɔw wi̱i̱. Lo̱k bar nɛy, lo̱k yɛn nɛy a gɔaa. Mɛmɛ ku nɛy te yɔ a buɔ̱m kɛ nɛy. Ciec nɛy ŋɔaŋ di nɛy yiɛn ci bar nɛy go̱r kɛ jɛ region ɛmɔ. A jɛn bi kulɛ wä lar ɣöö i̱ ro̱l Nathɛr ɛmɛ ɛ nyɛ wum ɛ ro̱l bär. Ma yɛn i̱ jakä nɛy. A ci tekɛ tɛr kɛ na mɛn mi cɛt kɛ walɛ. Amɛn ɛ Europe ɛmɔ. A wa cakɛ mi la cɔal kɛ Nathɛr community cä ji̱ nɛn ci gɔ̱a̱r a ɣöö ba cɔl i̱ nyɛ wum. A lo̱ cia Nathɛr community cia jɛ da̱a̱k tëëkɛ nyɛ wum community. Kɛ Nathɛr community. Cɛ nɛ guici kulɛ thiecni ɣän kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. La nɛy ɛ gak kä bakɛ loc gɔɔy kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ wec kɛl ŋäc kɛn ɛ kɛ kɔn dämanikɛ kä ŋäc nɛy ɛ kɛ dämanikɔ. Ɛ gak gua̱n kä leen ɛ gak ji̱ gaat gua̱n leen ɛ jɛn te thi̱n ɔ. Kɛ kɔn ji̱ wec kɛl. Kä thuɔ̱kdan mëëdan mi ci mëë kɛn naan bändɔɔr. Mi ca wut nuɔ̱ɔ̱rä moc kɛ pi̱eem ɛ jalap lɛ wut ja̱ŋ a bä nowhere. Ca ja̱ thiec yɛn thar ko̱r la jalap ɔ lɔk a. Inɔnɔ bä mi ci.